Kan pastor pa nih khan zan khatnak in zan linak tiang hmunkhat te kan i ruahmi kha a kan chimh cang i ni thaizing cu Jesuh Khrih chung nunnak in kan hmuhmi lawmhnak le ṭhawnnak ti kha kan i ceih i tuzan lei hi cu kha Jesuh Khrih chung i kan nunnak ah Jesuh Khrih he kan co ṭimi Mirang holh cun joint here co ṭimi Jesuh Khrih he kan i pehtlaihnak thawngin kan co ṭimi kan chimmi vialte kha a phi a va chuak dingmi le kan co dingmi thil kong kha tuzan ah tawi te minute 20 hrawng hrang te kan chim lai i Bible biahalnak zong um lai. Cun inn lei zong ah ṭhutnak tete kha program um caah khan tawi khawh chung tein ka chim lai. Zan khat an suimilam pakhat le minute 10 nai cheu deng pakhat le cheu deng lengmang kha ka chim mi tuzan hi cu tawi tein phungchim tawi zong kha cawng ve lai ti te kha van chim ka duh mi si. Tuzan ah hin kan dihlak hmun khat te ah thazaang la ṭiu selaw ti ka duhmi cu pakhatnak ah Rom cakuat dal 8, Rom cakuat dal 8 caang 14 in caang 17 tiang a si. Rom cakuat dal 8 caang 14 in Pathian Thlarau nih a hruaimi hna cu Pathian fale an si. Pathian nih aan pekmi hna thlarau cu sal i aan canter ṭhantu hna ding thlarau a si lo. Ther lengmang le phang lengmang in nan rak nun tawn ning ah aan kalpitu ṭhan hna ding zong a si fawn lo. Pathian fa ah a kan sertu ding tu kha a si i amah nih cun Pathian kha ka pa, ka pa tiah a kan auhter khawh. Cuti kan aunak ahcun Pathian thlarau le kan thlarau cu hmunkhat ah an i fonh i Pathian fa kan si kha tehte an khaan. Fa kan si ahcun rocotu zong kan si colh. Mah tiang hi cu kan chim lengmang ko. Pathian rocotu kan sinak kha cawnnak zongah kan chim. Kannih cu Pathian rocotu kan si. Khrih roco hawi kan si. Mah hi Khrih roco hawi timi te hi chim ka duhmi si. Zeicahtiah Khrih tenhminnak kha kan i hrawm ahcun a sunparnak zong kan i hrawm ve lai. Zeicahtiah Khrih temhinnak kha kan i hrawm ahcun a sunparnak zong kan i hrawm ve lai. Roco kan timi ah hin temhtuarnak inn zong kha rak si ve. Jesuh Khrih temhtuarnak i hrawm zong kha si ve ti zong kha a kan cawnpiakmi a si. America ram ah hin minung million 330 hrawnghrang atu han kan um. Keimah tel chin, kei zong i tel ve chih ko ning, ramdang mi ka si nain ka um lio si caah million 330 chungah hin upper class ti an ti hna i a cung bik ah sociologist pawl nih an hei ṭhen i a cung bik pawl i a ṭhetṭan kan ti lai maw, mirum bik a ṭhetṭan an timi hi million a fawinak a chim pahra tang an si i 3% lawnglawng an si. 100 ah 97 hi an tangah kan um i cu a cung bik ummi 3% hi America nih upper class ti an ti hna. Mah cu upper class an timi hna pawl cu zeidah an si kan ti si ahcun a tlawm bik in thlakhat ah income, sorry, kum khat ah income half a million, a tlawm bik in ting nga a hmumi lawnglawng kha cuka ahcun an i tel i kha income lawng kha si loin a dangdang an i nen lo, an ngeihmi asset pawl he an vun tuah tikah khan ma cu te lawng cu mirum an si. Mah cu pawl cu hodah an si ti an hlat an hlat lengmang hna tikah khan a bikin hodah an si kan ti si ahcun an pu an pa hna nih ro tampi an rak rohmi hna an si. Company a ngeitu hna, company CEO a fale ti bantuk te hna, sianginn ngan ngan university a tuahtu timi te hna, mah cun sizung te hna America nan the bantuk cozah ta an si lo, private ta an si. Khi sizung pi a rak derh i share tampi rak ṭhehtu pawl, mifim pawl i an ro a cotu an fanu an fapa kha a tam bik an si i mah zuamnak tein upper class a phan khomi American an tlawm te i cu bantuk ro cotu cu an si. Cun ruah lo pi in mirum ah vun i cangmi pawl an um i mah cu hodah an si kan ti siah cun mirum taktak a nupi pawl an si. Mah pawl ko cu an i miak bik an ti. Tahchunhnak ka chim siah cun atu American ram ah mirum bik pakhat ti ko silo, mirum bik ti zong ah kan palh lai lo. Facebook ah kan tuah piaktu Zuckerberg si nan theih bantukin Zuckerberg si a rum tuk cang atu hi. A neihnak bik a kong an ṭialmi tiang i ka hmuh ning ahcun 93 billion leng asset a ngeihmi hi a si cang. Billion maw, billion 100 thawnghrang a ngeimi vawlei cungah mirum bik a si cang i anu a nupi cu Priscilla Khan a si. Priscilla Khan Khan timi cu nan theih bantukin Asia min si ko cu. Vietnam i rak ummi Vietnam i American a rak rami Tuluk hrinsor an si i American ah California khin an rak pem i an pem ka ten a pa hi kanmah bantuk sifak ten rian a ṭuan ve mi si. Tlawmpal te a vun ṭhancho deuh khan restaurant pakhat a tuah i cu restaurant a vun tuah dih cun a zuar i company dang deuh kha a tuah i cuticun mah ti te i a rak nung ve mi cu si. A fale hi minung a fale ngeihmi vialte hna chungah Priscilla lawnglawng hi a graduate mi a si i cuti a niam ve mi cu an rak si. Sihmanhsehlaw vawlei cung mirum bik pa Zuckerberg he an vun i fonh tikah cun vawlei cungah a rum bik minu pakhat a rum bik chungkhar upper class a fawinak a chim si ahcun khi vawlei ri American i khi lowest class an timi a niam bik hmun in a pet i a cung bik i American a sang bik dirhmun i a dir khomi si ti kha kan hmuh i cucu American rumnak le sifahnak kong kha ka chim duhmi si loin kannih zong hi zeihmanh a ngei lomi a hrutmi a siafakmi san a tlai lomi kan si ko nain zeizong vialte nakin kan van a ṭhat biknak cu zei ruang dah si kan ti si ahcun Pathian rocotu kan rak si caah an si. Pathian ngeihmi vialte khi kan ngeihmi a si ve. Zuckerberg si ngeihmi vialte cu Priscilla Khan nih a ṭuanmi um lo nain Priscilla Khan cu Zuckerberg nih a ṭhin in i um cang caah a ngeihmi vialte cu a ngeih ve dih. Cu bantuk cu kan cawnnak zong kan chim lengmang mi Khrih Jesuh he a thukmi pehtlaihnak nu le va bantukin kan hun i fonh tikah khan Pathian kha Abba ka pa tiah kan ti khawh i a ti tuah khan Lai holh ahcun ka pa ka pa a ti an ṭialnak holh a cheu kha Mirang holh ahcun an let duh lo Abba ka pa an ti Abba timi cu pale nih an fale hniang an dawt tukmi hna nih an pale kha papa an hei ti hna bantuk aa naih tukmi i auhnak Bawi Jesuh Khrih nih a pa a hun auh venak biafang kha a si i Jesuh i a pa kha papa ka pa tiah a ti bantuk Jesuh a ti bantukin kannih zong nih Pathian kha ka pa tinak nawl kan hei ngeih i Pathian ro vialte a cotu kan sinak kha Khrihfami hna kan thawngṭha a hram bik cu a si. Ngakchia pahnih lente an i celh i bia an i ruah. An tangka ngeihmi kong an i hal. Kan subu te kan va lau si an ti subu te nih an va lak ve. An hmaika te cun an chiah an rel hna. Pakhat nih vun rel vun rel I have $5 dollar fanga ka ngei a ti. A hawinu te na vun rel vun rel ve a hawinu rel cia mi nih cun a zoh ko. Dollar fanga si ve cu. Asinain kha nu te nih cun a timi cu kei cu dollar fang hra ka ngei a ti. No, na rel ka hmuh ko, fanga lawng na ngei ve ko, fanga ka ngei ve ko ti. Ngakchia nu te nih a chimmi cu nang nih na hmuhmi cu atu i ka relmi lawnglawng hi na hmuhmi si, ka kut i ummi lawng na hmuh ee. Ka pa nih fanga a ka ken piak i ka pa kenmi fanga he keimah ngeimi fang he fang hra ka ngei. Nin vawlei cung kan nunnak ah hin zumlotu hna inn pakhat an ngei kan nih inn pakhat kan ngeih ve zong kan nih cu inn pahnih a ngeimi kan si. Mah cucu Jesuh Khrih thawngin Pathian rocotu kan sinak lawmh ding lakah a ngan bik cemmi lawmhnak cu a si. Khrih rocotu kan si a vun ti hnuah a vun nolh ṭhan aa relh lo. Khrih roco hawi kan si ti ṭhan. Atu ka vun chimmi kha vawleicung rumnak roco phun lawngte na ruah sual ahcun a palh sual lai ti ka phang. Tangka ngeih phun, rum phun, a dangdang lawngte na ruah ahcun a si lem lo. Pathian ro kan conak vancung khua khin sui inn zong khi kan herh ti lai lo eh. A pam, kan hngawng lam a fak si lo mei? Kan kut lam a re thei. Vawlei cungah hin sui ko dong hrol kan hei hrol i chelan cun kan nu hi ei hna ka hnawm hi ka chiah ko lai ka ti a thinphang ve cu. Patung na sin han in thei sul lai lo i vei ka dang hna na kal tak sul lai ti ka phang rua khi ko a ka ti si. Hngawng fak fak i khi khi vawlei cung i kan hnangam ngak tuk so sui nin kan kan paw zong kan khimter hlei lo si lo mei? Vancung khua hna cu a herh tuk ti lai lo cu. Vancung khua cu amah Jesuh Khrih bantuk kan va si te lai i cawnpiaknak zong kan chim bantuk tein sualnak lo i kan va um te dingmi Jesuh nih a ngeihmi nun quality kan hei ngeihmi tu ro tu khi kan co si. Sualnak lo in ka um te lai. Vawlei cungah sualnak ruang nih a chuahtermi harnak vialte lungretheihnak vialte hin dawkaw Jesuh bantukin kan thian cang lai cu. Cucaah cun Johan cakuat pakhatnak dal khat caang thum in a sorry dal thum caang khat in caang thum tiangah Pathian nih zeitluk in dah kan dawt hi ruat hmanh u. A kan dawtnak kha ngan tuk caah Pathian fa tiah ti kan si. Pathian fa ti lawng hmanh si loin a sin kan si hrimhrim a ti. A tangah vun pe ṭhan tawi deuhnak in sihmanhsehlaw Khrih a lang tikah amah Khrih bantuk cu kan si lai ti kha kan hngalh. Hngalh biafang a hman maw? Amah Jesuh Khrih bantuk kan si lai. Ah, zei bantuk hin a si lai? Dawhnak lei khin a si lem lo, pumrua ṭhatnak lei khin a si lem lo, rumnak le ngaihnak khin a si lem lo. Jesuh Khrih a thianhlim a tlin bantukin nun dawhnak, lawmhnak, daihnak, hnangamnak, zeihmanh nih hnahnawh ti lonak lungtheihnak vialte a lomi Jesuh Khrih a tho ṭhanmi pum bantuk kha kan si te lai. Cu bantuk Khrih rocotu kan sinak kha kan caah thawngṭha hrampi a si. Cucaah tuzan ah panga tein tawi tein panga tein vun chim ka duh. Pakhatnak ah Khrih roco hawi kan si caah pakhatnak ai dah kan co ve kan ti si ahcun we inherit God's immortality. Khrih roco hawi kan si caah Jesuh Khrih cu thihnak a hun thawh ṭhan tikah khan kannih zong a thihnak cun a kan thawh ṭhanpi ve. Together kannih zong kha a kan thawh ṭhanpi ve i cucaah zumtu nangmah le keimah cu thih a thiam lomi nunnak a ngeimi kan si cang. Thih thiam lomi pa pakhat lawnglawng vawlei cung an um cucu Timote kuat pakhatnak dal khat caang ruk ah kan chimhmi si i zungzal a hmunmi siangpahrang thih a thiam lomi le mit in hmuh khawh lomi a simi Pathian amah lawnglawng Pathian a simi cu zungzal in zungzal tiang upatnak le sunparnak pek si ko seh. Amen. Thih a thiam lomi Pathian Thih a thiam lomi Pathian vawlei cungah kan biakmi kan Pathian lawnglawng hi si i cu Pathian ro zungzal nunnak a co vemi kan sinak kha kan hmuh. Cucaah Peter kuat pakhatnak dal khat caang thum caang li a tanglei ka vun rel hmanh lai. Kan Bawipa Jesuh Khrih a Pathian le a Pa cu lawm ko usih. Zeicahtiah zaangfahnak a nganmi ruangah kannih cu Jesuh Khrih thihnak in a thawhṭhannak khan nunnak thar a kan pek. Cucaah kannih cu zumhnak nung in kan khat i Pathian a mi hna caah chiahmi thluachuah vanluhnak tampi cu co awkah kan i ruahchan. Cu thluachuahnak cu a thu a maan kho lomi le a ziam kho lomi khi an si i Pathian nih vancung ah khin aan chiahpiak hna. Caang 20 le caang thum a tanglei kan vun rel ṭhan si ahcun Pathian bia a nungmi le zungzal a hmunmi thawngin hrin tharmi nan si cang. Jesuh Khrih a kan dawtnak kan khamhnak thawngṭha bia nan theih i Jesuh Khrih nan hei cohlan i Jesuh Khrih nupi Jesuh Khrih ta nan hun si tikah khan nannih cu chungkhar thar ah hrinmi khi nan va si cang Pathian chungkhar thar hrinmi khi nan va si cang i thi a thiammi nu le pa fa si ti loin thi a thiam lomi pa fa nan si cang. Thi a thiam lomi pa fa kan si caah thlarau zungzal nunnak thi a thiam lomi pa fa a ngeimi nunnak ngeimi kan si cang ti kha kan cah thawngṭha hrampi pakhatnak cu a si. Cucaah zumtu hmasa hna chan in an zumhnak a ṭhawntertu hna thihnak zong zeihmanh ṭih loin an pah ngamnak mei an khangh hna leng Bawipa silawmnak bia an chim khawhnak cu cu thi a thiam lomi thlarau nunnak ngeimi an si an hngalh caah khan si. Cucu zumtu hna kan nunang biapi tuk. Vawlei cungah a nuamnak mi America ram kan um kan ti zong hin kan i nuam dih hlei lo hi lungretheihnak a phunphun a khat ko hi. A taktak ah cu a tlingmi nunnak taktak Jesuh Khrih a kan pekmi nunnak taktak cu cancer zawtnak i kan zawt cuahmah lio zong i kan thih lai zong Bawipa kaa lawm tuk kan ti khawhnak cu Jesuh Khrih a kan hrawmmi zungzal nunnak ruang lawng ah a si. John Patton an timi pa hi voikhat cu mission kal a duh i New Hybrids timi phun ah kal ding aa tim. A Khrihfabu le unau nih an thlauh colh. Ah kal hlah John. Zeicahtiah Pathian rian na ṭuan duhnak thinlung kan in upat ko nain atu na kalnak ding tikulh khi cu minung an sual tuk i mi sa ei hmangmi an si. Nangmah hlan an minung pahnih thawngṭha kan chim lai tiah New Hybrids ah cun an kal i an kal ni bak ah khan an tlaih hna i an thah hna i an san ei hna. Thawngṭha zong na chim manh ṭung lai lo. Mi sai ding ahcun kal hlah tiah John Patton cu an rak ti. Cu lio ah lehmi hna cu ziah nan ka thlauh. Jesuh Khrih thawngṭha ruang i ka san ei cu ṭhat ko cu ta. Nannih zong hi u le nau hna nih khat khat nan thi ve te lai i nan ruak kha vawlei ah phum a si lai i tholung nih nan ruak kha ei ve ṭhiamṭhiam ko lai ti. Mah thih te thih i tholung nih ruak ei maw ṭha deuh? Jesuh Khrih thawngṭha chim ruangah midang nih rak tlaih i martar rak in i kan sa minung midang nih ei khat ah ṭha deuh. Zeihmanh a poinak um ṭung lo a rak ti hna. Thawngṭha a chim i khuaruahhar ngai a simi cu Pathian nih an thinlung chung a rian ṭuan i an tikulh ningpi in an lung nih thleng. Amah nih tette a khanmi cu Bawipa zanriah ka pek hna ti cu a lungthlengmi pawl cu misual tuk an rak si ka phak ka ti ahcun mi sa ei cu an si i an kut ah hin minung san einak thi hi a rak i neh i an ka te hna zong sahrang bantukin thi le hnai minung thi le hnai a rak i nehmi fih a nungmi kut le ke an si i cu bantuk fih a nungmi kut le ke in a thiangmi Bawipa kheng an tlaih i Bawipa hrai an tlaih i Jesuh Khrih cu khamhtu le ka Bawipa a si tiah an nunnak Jesuh an pek i Jesuh khamhmi fa an si ti ka hmuh ahcun ee a ti. Vancung khua ka va kal tik zongah khin mah nak lunglawmhnak cu ka hmu hlei lai lo ee. Cu bantuk nunnak ngeimi kan si le nau hna kan cah thawngṭha a si. Cu zungzal nunnak kan ngeihmi lawng maw si hlah. We inherit God's power. Pathian ṭhawnnak power zong pek kan si chih fawn. Jesuh khi nan thih te lai, zungzal nunnak nan hmuh lai a za ko a ti lo. Hi vawlei cung kan nun chungah khan ṭhawnnak a kan pek tak. Ka pa sin ka kal lai nan i lawm lai. Zeicahtiah ṭhawnnak ka pa sin khin kan rak thlah lai an pek nan hmuh lai a ti i Johan thawngṭha dal hlei li cang hlei hnin cang hlei li tiangah biatak kan chimh hna. Keimah ka zummi paoh nih ka tuahmi thil hi an tuah khawh ve lai. Hi nak in a ngan deuhmi hmanh khi an tuah khawh lai. Johan thawngṭha dal hlei si cang kuan cang hlei khat kan vun rel Jesuh Khrih nih kan cah thla cam hoi. Ka ngeihmi vialte hi nangmah ta an si dih. Na ngeihmi vialte hi keimah ta an si dih tiah a pa kha a ti. Bawipa atu ka ngeih ka timi hi nangmah ta an si dih i nangmah nih na ngeihmi vialte zong khi keimah ta an si deh vi ko ee a ti. Ka sunparnak a langhnak cu anmah thawng hin a si lai. Zumtu ca khan thlacam cu hi hna thawng hin a si lai. A tangte ka vun rel ko lai. A thiangmi ka pa nangmah le keimah cu pakhat kan si bantukin pakhat an si khawh ve nak hnga na ka pekmi hna cu na min ṭhawnnak in huppheng ko hna. Na min ṭhawnnak kha pe ve ko hna. Khrih roco hawi kan sinak ah hin zeizong dah kan pek chih? Ṭhawnnak power zong kan pek chih. Mah ti ṭhawnnak power ka ti tikah cun Jesuh bantuk mi kan thawhter lai ti lo khin ruat lai u cih. Jesuh nih a tuahmi ṭhawnnak hi amah tuahmi in a chim bal lo. A pa tuahmi in a chim. Lazarus a thawhter lio ah khan a thawhter lo cu ngaingai cun ka pa na sunparnak ri lang ko dawk si a pa dawkaw a hun fia a pa nih tuah ko cu. Jesuh Khrih nih a tuah khawhmi tu cu pa sunparnak kha a kaltak khawh i vawlei a harnak a rung ing kho. Vailam cung thihnak kha a ṭih ngaingai ko ka pa hi hrai hi na hna tlak sian ka ṭhial piak ko a ṭih tuk. Asinain keimah duhnak bang tu sila nangmah duhnak bang si ko seh tiah ti khawh i vailam tahnak cung misual mi vialte kan cah thi kho. Kha bantuk in tuar khawhnak tei khawhnak kha Bawipa nih a kan pek ve, ṭhawnnak a kan pek ve ti kha kan cah thawngṭha a si. Pathumnak ah we inherit God's holiness. Pathian thianhlimnak zong kha hrawmchih kan si fawn. Zungzal nunnak ro thih ti lonak hi vawleicung kan nun chung Fapa Jesuh Khrih a ngeihmi ṭhawnnak power a herh ahcun healing power zong cu aa tel lai cu. Sihmanhsehlaw a bik in Jesuh Khrih a tuah khawh ve mi thil lian ngan tuah khawhnak kha Bawipa Jesuh Khrih ṭhawnnak a kan pek ve. A pathumnak ahcun Jesuh Khrih thianhlimnak zong cheuh kan si ve. John thawngṭha tu ka vun relmi ah khan a tangte kan vun peh si ahcun sihmanhsehlaw Khrih a langh tikah mah Khrih bantuk cu kan si te lai ti kha kan hngalh. Zeicahtiah a sining taktak tein kan hmuh lai. Khrih zohchih in cu ruahchannak a ngeimi paoh cu Khrih kha a thianhlim bantukin thianghlim tein a um ve. Khrih a thianhlim bantukin thianghlim tein um ve. Khrih thianhlimnak kha aa lak ve. Efesa dal nga caang khatnak caang thumnak kan rel si ahcun nannih cu Pathian dawtmi fa nan si caah amah bantuk kha si i zuam u. Amah kha cawng u, amah zia, amah thiannak kha cawng u. Nannih cu Pathian mi nan si caah nu le pa sualnak te hna, dawhcah lo khuasaknak te hna, hakkauhnak te hna cu a chim hmanh nan chim awk a si lo. Pathian dawtmi fa Khrih ta nan si, Khrih lo cohawi nan si cang caah a Khrih bantuk khan nan thian awk a si ti kha Cathiang nih a kan cawnpiakmi si. Pathian fa kan sinak ah kan co chih dingmi cu thianhlimnak a si. New York khua hin tlangval pa pakhat a sual ngaimi um i cu pa i a pa cu New York khua i mayor ah an thim ti si. Mayor timi cu Myo ti ko si lo maw? Mayor timi cu khuachung a ṭhat khawhnak hnga, zuding an umnak hnga lo, a thianhlim khawhnak hnga, aa dawh khawhnak, a ṭhancho khawhnak rianṭuantu an si caah cu ni bak cun zu aa phiat an khuahar. Zeitin a zu naa phiat khawh, cutluk zu a dingmi, cutluk huachuak tlaimi an ti lehmi hna cu ka pa hi hi New York khua kan khua le kan ram a thiantertu ding aa dawhnak hnga ding ca rian a ṭuanmi si caah cu pa i a fapa nih cun hi khuachung thurhnawmnak le ka pa duhlonak cu ka tuah awk a si lo, cucaah ka kal tak a ti. Pathian dawtmi fa cu Pathian nun a cawng ding. Khrih nih a kan rohmi ah hin a ṭhatnak lei le hmuh thoihnak lei lawng si loin thianhlimnak zong aa tel chih. Palinak, we inherit God's compassion. Pathian dawtnak a ngeimi Khrih si bantuk le Pathian cu dawtnak Pathian si bantuk kannih zong dawtnak ro coh vemi kan si. Efesa dal nga caang khat in caang hnihnak ah nannih cu Pathian dawtmi fa nan si ca tu ka chim amah bantuk kha si zuam u. Khrih nih a kan dawt i a nunnak kha kan ca pek bantukin kannih zong kan nunnak hi dawtnak nih uk vemi a si awk a si. Jesuh bantukin kan nunnak hi dawtnak nih uk ve awk a si. Velngeihnak nih uk ve awk a si. Zaangfahnak nih ngaih ve awk a si. Cu bantuk cu kan herh. Voikhat cu Abraham Lincoln te inn ah hin mipa pakhat a va kal i Lincoln ka herh tiah a ti ti si. A fapa nih timi cu ka pa um lo a ti. Khoika dah um a ti. Khi ka khua chung khin va kal law zapi rian an ṭuannak hmunhma khin ka pa na va hmuh ko lai a ti. Na pa hi ka herh nain ka hmu bal lo, zeitindah ka hngalh lai i mi tampi an um lai ti na pa cu ka hngalh khawh lai tiah cu pa nih cun a ti ti si. A fapa nih a lehmi cu na va kal lai i tlanglawng lam hrawng mi an i butnak khan na va hmuh lai i cu ahcun ka pa cu zeitindah na hngalh khawh lai ka ti si ahcun a har a sami paohpaoh kha va zoh hna lai i a ṭhu sawsawh lai lo, a va bawmh thluahmah ko hna lai. Na va kal lai mi a bawmmi pa kha na va hmuh paohpaoh si ahcun midang a si lai lo, ka pa a si ko lai. Ka pa si na theihnak hnga ding ca cu anih cu mi a bawm lengmang mi kha linkun cu a si lai. GCBC kan i kan Khrihfabu zong khi ka chim bantukin kan Khrihfabu mutu ah asilo kan core value ah kan manpi ah kan chiah ve mi cu known by love ti si. GCBC Khrihfabu cu an i daw tin mi nih kan thei hna seh ti si. Kan i dawt lonak ding a chuah sual si ahcun pastor zong ka chuak ko lai. Ai GCBC pastor te taza an i cuai e, an i rem lo e. Senior pastor hna nih cu ei ti ding siah khan cun ka din te ko lai ti ka ruah. Zeicah tiah GCBC dawt lonak a min thangmi sinak cun aa dawmi an si ee. Siama Etna Sung Hnem le Sia William Khen Chum Bik cu ṭa le far ko an lo ee, chuak ti ko an lo ee. Aa dawmi si ding kha si. Keimah nih ka daw kho lo amah nih cun a ka dawt taktak khe. A ka chungrawl a ka chuahpiak ti bantukin a ka dawt. Kan pawngkam zong nih anih cu ni daw ko an kan ti ko lai tiah kan ruah, an i rem lo tiah an kan ti bal lo tiah ka ruah. Cu bantukin member zong dawtnak hin aa theimi si. Sia kan nih cu dawtnak Pathian ro cotu kan si caah dawtnak kha ro ah coh chihmi kan si ti kha philh hna hlah usih. A donghnak bik ahcun we inherit God's wisdom. Pathian fimnak zong kha Jesuh Khrih a co bantukin kannih zong Jesuh Khrih he a coṭimi Pathian fimnak a comi kan si ve. Cu Pathian fimnak cu automatic tu khin he tiah pekmi kan si lo. Zeidah a hau? Cu Pathian fimnak cu kan on khawhnak hnga Fapa Jesuh Khrih nun kha kan cawn a hau. Fapa Jesuh Khrih bia kha kan chungah kan i chiah lengmang a hau. Kan rel lengmang a hau. Priscilla Khan nih khin zukabak i a password vialte a theih tak hi a hau cu. Study a tuah tak ve hau cu. A bank account onnak vialte theih tak hi a hau cu. Facebook i a rianṭuannak vialte ka theih tak hau cu, study tampi tuah hau cu. Kannih zong kan fimnak cu bantuk cu fe Jesuh Khrih sinin kan hmuh i Jesuh Khrih a bia, Jesuh Khrih a password, Jesuh Khrih a duhnak kha kan cawn lengmang a hau. Kolos dal nih caang hnih caang thum kan rel si ahcun cu bantukin kan ṭuan cu an lungthin kha ralṭhatnak in a khah i dawtnak in pakhat le pakhat an i komh i hngalhnak hmaan nih a chuahpimi hnangamnak tampi kha an ngeihnak hnga caah a si. Hngalhnak nih hngalhnak hmaan nih a chuahpimi hnangamnak tampi kha an ngeih khawhnak hnga ding caah a si. Cun annih nih Pathian biathli cu an hngalh lai i cu biathli cu Khrih kha a si ko. Khrih cu Pathian fimnak le hngalhnak aa thupmi hunnak tawh a si. Kha kan tlangtar sim khan dihter ka duh caah a si. Khrih fimnak kha a ngei ve ding kan si. Khrih cu zeizong vialte kan herhmi vialte onnak tawh a si. Khrih cu zeizong vialte kan harnak vialte i kan answer a phih a si. A zan khat kan chim i kan thawknak cu know that Jesus is the master key. Know that Jesus is the answer. Na nunnak ah tampi na herhmi um men lai. Kha answer cu hodah si? Jesuh si. Jesuh na ngaih si cu password vialte kha na ngaih lai. Cu password nih cun fimnak an pek cuahmah lai. Kolosai thum cang hlei ruk cang hlei siria Khrih bia cu nan chungah tampi khan a fimnak he khan um seh. Fimnak an pakhat le pakhat i chim law i cawnpiak u. Khrih bia kha Khrih duhnak kan chungah tampi um tikah Jesuh Khrih cu kan password a si caah cu nih cun zeizong vialte hunnak tawh a kan pek. Voikhat cu ngakchia nute Shelby nih hin a pa hi rian a ṭuan lio hna hnawh tuk i a pa kha zeitindah hi ka fanu ka ti hnga a ti i ah rian ka pek hau. Mah cu rian cu ka pek lai i ka va ṭuanter lai i mah nih cun vei ah khi ka sin rat ti lo hna ka hnawh ti lai lo a ti i cauk pakhat kha lak hi bantuk hin a thleh i kha Shelby zoh tuah a ti. Na hmu maw a ti. Hmu. Ma cu ma cu hmanthlak hin na thiam tuk kha, nang cu na fim tuk kha a ti i a thleh dih. Ngakchia te cu si ma cu hmanthlak zei hmanthlak dah sing sian American map a si. State 50 ummi American map a si kha. Shelby, mi hi va kal lo, nangmah khan tiah khan Illinois kha Illinois umnak te ah, New York kha New York le state lei umnak te ah, Texas kha Texas lei umnak te ah amah ning te khan na vak pe dih lai, na pe dih na rak chuahpi lai a ti. A fawi hnga ngakchia te caah? Eh ka pa a ti, leklek a kal ko. A pa nih cun tuah kho bal lo cu, saupi va rau lai, tuah kho lo i rian zalong ten tuan ding ti kha hei duhmi cu si cu. Ngakchia nu te cu va kal a va kal i suimilam a cheu fai deuh ah khin liklek a rak kir i ka pa, ka tuah khawh cang a ti. Na lih, ka tuah khawh ko, zoh a ti. Hmanthlak cu lak ke piah i hi American map sim a si lo a zoh khi ka khin New York um ko, hman ko, khi ka khin California hna, Arizona hna um ko, Texas tang le um ko, o a cung le khin Washington State hna um ko, hman ko tung. Zeitik ah na cawn ma cu cu khoika um cu ma cu ngakchia te tin na theih a ti. Ka pa, na rak hngalh lomi pei um cu. Zeidah ka hngalh lo a ti. Kha kha hmanthlak kha let tuah a ti. A vun leh tikah cun Jesuh hmanthlak a hnu le khan rak um cu. Ka pa, mah kha na rak ka fialmi state kha zoh loin Jesuh hmanthlak tu ka zoh ti. Fawi tuk ti. Jesuh a lu umnak ah khan a lu ka chiah. Jesuh Khrih a ke umnak khan a ke ka chiah. Jesuh Khrih nih a kut a zamnak ah khan a kut ka chiah i a pum umnak khan a pum ka chiah i mah ti te ka peh tikah cun hi hmanthlak hi a chuak ko ee. Cucu Jesus is the answer ka ti lengmang mi cu si. Kan nunnak ah hin kan hngal kho lai lo kan timi thil tampi um men ko lai. A kek a kuaimi bantukin kan nunnak zongah lungretheihnak, vansannak, hnangam lonak a tongmi zong kan um men ko lai. U le nau hna, tuzan ah hin thawngṭha thanh kan duhmi hna cu Jesuh Khrih kan answer a si. Jesuh Khrih kan master key a si. Key pakhat sawsawh hmanh si lo, master key kan timi cu hika innka zong ong khomi, khika innka zong ong khomi, zei bantuk innka zong ong khomi kha master key kan timi cu si cu. Na piahtana vialte an on piaktu Jesuh a si. Kan mino vialte hna, nan piahna vialte Jesuh Khrih pe hmenh. Jesuh Khrih chungah hin kan herhmi zong vialte aa thup dih i cu onnak tawh cu Jesuh Khrih si kha zeitik hmanh a philh hlah usih. Tampi lawmhnak kan ngei. Bawipa thluachuahnak kan pek piak ko seh.